Ahad, 15 Oktober 2023, saya, Muhammad Zain binti Padlan bin Padlan, berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya yang bernama Norliana binti Muhammad Arsyad dengan baik. Wassalam. Dengan pakaian adat Banjar, ronda kebahagiaan dari kedua mempelai disambut para bridesmaid sambil memberikan doa restu untuk kedua mempelai. Inilah sang pengantin kita, Zain dan Liana. Menuju atas panggung pelaminan, ronda kebahagiaan terpancar dari kedua mempelai yang kali ini berjalan dengan pasti menuju atas panggung pelaminan. Janganlah kau berjalan di belakangku, karena aku takut kau akan meninggalkanmu. Tapi berjalanlah di sampingku, karena aku akan selalu bersamamu. Terima kasih, Mama. Terima kasih atas doamu, Ma. Inilah Zain dan juga Liana yang menjadi pasangan suami istri. Terima kasih atas doa yang diberikan. Doamu begitu berarti untuk kami. Inilah anakmu yang menjalani bahtera rumah tangga, yang menjalankan sunnah Rasul yang mulia. Terima kasih atas segala doa yang diberikan oleh Mama yang begitu berarti untuk Zain dan juga Liana. Selanjutnya, mari kita dengarkan pembacaan khutbah nikah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Semuanya, Pak Wali dan Bapak Saksi, mari kita doakan kalau nanti Saudara Muhammad Zain sudah benar menjawabnya dengan tepat dan dinyatakan sah oleh Bapak Saksi, maka mari kita doakan barakallahu lahuma wa baraka wa jama'a bainakuma fi khair. Silahkan mempelai berdua berniat di dalam hati. Bismillahirrahmanirrahim. Sengaja aku menikah pada hari ini dengan karena Allah Ta'ala. Saudara Muhammad Zain, iringi ulun, a'udzubillah, bismillah, istighfar, syahadat, salawat, kemudian diam. Dan ketika ulun menyebut 421.000 rupiah, 421.900 rupiah dibayar tunai, langsung pian jawab. Mari kita saksikan dan Saudara Muhammad Zain iringi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Allazi. Allazi. La ilaha illa. Allazi la ilaha. Illa. Illa. Huwal hayyul qayyum. Wal hayyul qayyum. Wa atubu ilaih. Wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nafsi bitaqwallah, uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihim bi ihsan. Saudara Muhammad Zain bin Fadlan, perempuan yang bernama Nurliana binti Muhammad Arsyad, saudari kunikahkan dengan engkau yang wali ayah kandungnya sendiri Pak Muhammad Arsad telah mewakilkan kepada ulun dengan mahar Rp421.000, Rp900 dibayar tunai. Saya terima menikahi Nurliana binti Muhammad Arsyad dengan mahar Rp421.900 dibayar tunai. Bagaimana Bapak Saksi? Sah, Pak? Sah. Alhamdulillah. Mari kita doakan. Barakallahu lahuma wa baraka wa jama'a bainakuma fi khair. Sekarang mempelai sudah menjadi suami istri. Silahkan mempelai wanitanya sudah bisa dihadirkan kalau ingin, karena setelah ini kita akan membaca sighat taklik. Alhamdulillahirabbil alamin, ijab kabul sudah terucap dan telah sah menjadi suami istri, yaitu Muhammad Zain dan Nurliana. Untuk itu kami mengundang untuk Liana bisa bergabung untuk berhadir di tempat akad nikah. Untuk itu selanjutnya ke Minggu Ahad 15 Oktober 2023, saya Muhammad Zain binti Padlan bin Padlan berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya yang bernama Norliana binti Muhammad Arsyad dengan baik. Wassalam. Dengan baik dan dengan baik muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut, saya menyatakan sighat taklik sebagai berikut. Apabila saya, satu, meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut, dua, tidak memberi nafkah wajib kepadanya selama 3 bulan lamanya, empat, membiarkan tidak memperdulikan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak rida dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama. Maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar 10.000 sebagai iwad kepada saya, maka jatuhlah talak saya satu kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwad tersebut dan menyerahkan kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah. Banua Lawas, 15 Oktober 2023. Suami Muhammad Zain. Demikian tadi saudara Muhammad Zain sudah berjanji kepada istrinya dengan membaca sighat taklik. Selanjutnya penandatanganan akta nikah. Demikian penandatanganan sudah selesai dilakukan. Selanjutnya, untuk mengambil berkah pelaksanaan pernikahan mempelai, mari kita berdoa. Al-Fatihah. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia, inilah kedua orang tua dari Liana, yaitu Bapak Muhammad Arsyad dan Ibu Nurbaiti, yang kali ini mengantarkan sang anak tercinta menuju atas panggung pelaminan, sekaligus juga untuk bersama-sama mendampingi keduanya. Dan pastinya kita juga dihibur oleh teman-teman dengan penuh keberkahan, dengan salawatnya luar biasa, dan juga lagu-lagu syahdunya bersama entertainment dari Nurul Fatah. Baik, Bapak Ibu semua berbahagia, kembali tujukan pandangan kita menuju gerbang pelaminan. Di sana sudah bersiap-siap kedua orang tua dari Zain. Marilah kita sambut dengan sambutan hangat. Kami persilakan kepada Bapak Haji Adlan dan Ibu Hajah Nur Saidah. Kami silakan menuju atas panggung pelaminan. Berjalan dengan pasti, inilah kedua orang tua dari Muhammad Zain yang bersama-sama di sini hadir untuk memberikan doa restu kepada kedua mempelai. Pastinya doa terbaik dari kedua orang tua menjadikan satu insan menjadi satu hari ini. Kita lihat bersama yang akan bersanding menuju atas panggung pelaminan untuk kedua mempelai. Baik, Bapak Ibu semua berbahagia, mari tujukan kembali pandangan kita menuju gerbang pelaminan. Inilah yang kita tunggu-tunggu, sang raja dan ratu kita hari ini. Marilah kita sambut dengan sambutan hangat. Inilah Muhammad Zain dan Nurliana. Kami silakan menuju atas panggung pelaminan. Dengan pakaian adat Banjar, ronda kebahagiaan dari kedua mempelai disambut para bridesmaid sambil memberikan doa restu untuk kedua mempelai. Inilah sang pengantin kita, Zain dan Liana. Menuju atas panggung pelaminan, ronda kebahagiaan terpancar dari kedua mempelai yang kali ini berjalan dengan pasti menuju atas panggung pelaminan. Janganlah kau berjalan di belakangku, karena aku takut kau akan meninggalkanmu. Tapi berjalanlah di sampingku, karena aku akan selalu bersamamu. Itulah ungkapan dari sepasang insan satu di hari ini untuk kedua mempelai. Berjalan dengan pasti menuju atas panggung pelaminan, inilah Zain dan Liana. Mereka disatukan dalam satu ikatan pernikahan hari ini, dan hari ini kita berhadir bersama. Inilah sang pengantin kita. Sebagai satu tanda cinta, inilah satu untaian bunga dari sang mempelai kita. Baik, Bapak Ibu semua berbahagia, inilah di atas panggung pelaminan sang mempelai, sang raja dan ratu kita hari ini, Zain dan Liana. Terus selanjutnya kami persilakan untuk foto bersama untuk mengabadikan momen kebahagiaan di hari ini. Kami persilakan kepada kedua orang tua dari kedua mempelai untuk foto bersama, kami silakan. Baik, Bapak Ibu semua berbahagia, di atas panggung pelaminan kita lihat bersama, inilah kedua mempelai beserta diapit oleh kedua orang tua dari keduanya. Di atas panggung pelaminan inilah kedua ibunda tercinta dari Zain, yaitu Ibu Hajah Nur Saidah dan ibunda dari Liana, yaitu Ibu Nurbaiti. Mengapit keduanya di atas panggung pelaminan. Dan juga tak lupa ada juga keluarga yang berhadir hari ini, saudara kandung, dan juga kami persilahkan untuk ayahanda dari kedua mempelai, yaitu Bapak Haji Fadlan dan Bapak Muhammad Arsyad. Kami silakan. Baik, Bapak Ibu semua berbahagia, inilah di atas panggung pelaminan kedua mempelai diapel oleh kedua orang tua. Yang kali ini diabadikan bersama teman-teman dari dokumentasi, yaitu dari PPMI Group, bersama orang-orang tercinta dari keduanya. Pastinya momen kebahagiaan hari ini bersama vendor-vendor yang luar biasa. Hari ini tempat ini disulap menjadi tempat paling romantis berkat dekorasi dari Mahani Wedding dan juga begitu cantik dan tampannya seorang pengantin dan juga keduanya berkat dari make up dari Mahani Wedding. Pastinya hari ini juga kita akan melakukan bersama ada hantaran dari Azka Gallery dan juga wedding cake dari Nana Cake. Dan pastinya kita juga dihibur oleh teman-teman dengan penuh keberkahan, dengan salawatnya luar biasa dan juga lagu-lagu syahdunya bersama entertainment dari Nurul Fata. Kini kami bersimpuh di pangkuanmu sebagai tanda bakti atas segala pengorbananmu. Terima kasih telah merawat kami hingga hari ini. Mohon maaf jika kami selalu merepotkanmu hingga hari ini. Kini kami harus menapaki hidup baru, menjalani sunnah Rasul yang mulia. Kini Liana menjadi istri, kini Zain menjadi suami. Doakan kami untuk mengarungi bahtera rumah tangga nantinya. Doakan kami untuk dapat memecahkan seluruh masalah yang nantinya. Terima kasih, Mama, inilah anakmu. Inilah Liana, inilah Zain yang sekarang menjadi pasangan suami istri. Doakan kami untuk menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Silakan peluk Mama. Peluk dan cium Mama. Terima kasih, Mama. Terima kasih atas doamu, Ma. Inilah Zain dan juga Liana yang menjadi pasangan suami istri. Terima kasih atas doa yang diberikan. Doamu begitu berarti untuk kami. Inilah anakmu yang menjalani bahtera rumah tangga, yang menjalankan sunnah Rasul yang mulia. Terima kasih atas segala doa yang diberikan oleh Mama yang begitu berarti untuk Zain dan juga Liana. Selanjutnya kami persilahkan untuk Zain dan juga Liana untuk menuju keberadaan kepada Abah tercinta. Terima kasih, Mama. Kau yang telah merawat kami hari ini, mengizinkan kami untuk menjadikan pasangan suami istri, Liana dan juga Zain. Selanjutnya kami persilakan untuk Zain dan Liana untuk menuju keberadaan kepada Abah tercinta. Selanjutnya kami persilakan untuk Zain dan juga Liana untuk bersimpuh kepada Abah. Abah, terima kasih telah menafkahi kami dengan nafkah yang halal dan thayyiban. Terima kasih telah menjadi Abah yang terbaik untuk Zain dan juga Liana. Terima kasih telah memberikan pendidikan terbaik untuk Liana dan untuk Zain. Kini kami harus merepotkanmu sekali lagi. Doakan kami, Abah, untuk menjadi keluarga yang sakinah dan warahmah. Doakan kami untuk mendapatkan putra dan putri yang soleh dan solehah nantinya. Doamu begitu berarti untuk kami, wahai Abah. Peluk dan cium kepada Abah. Terima kasih, Abah. Terima kasih atas segala doamu. Kini Zain menjadi suami, kini Liana menjadi istri. Silahkan ungkapkan apa yang ingin diungkapkan. Terima kasih atas doa restu, wahai Abah. Terima kasih atas segalanya. Terima kasih Abah. Selanjutnya, terima kasih Mama. Jadi kami persilakan untuk Zain dan juga Liana untuk menuju keberadaan dari mama mertua tercinta. Sekarang kami persilakan untuk Zain untuk bersimpuh kepada mama tercinta. Mama, kini kami bersimpuh di pangkuan Mama setelah kami sah menjadi putra dan putrimu. Jangan bedakan kami dengan putra dan putrimu yang lain. Inilah Zain yang sekarang menjadi putramu. Inilah Liana yang sekarang menjadi putrimu, wahai Mama. Ingatkan kami jika kami benar. Dukung kami jika kami benar dan juga ingatkan jika kami salah. Doakan kami untuk jadi keluarga sakinah mawaddah. Silakan dipeluk mamanya. Terima kasih, Mama. Terima kasih atas segala doa yang diberikan. Terima kasih atas restumu. Sekarang Liana menjadi anakku, Ma, berdampingan dengan Zain untuk menjalani bahtera rumah tangga. Terima kasih, Mama. Selanjutnya kami persilakan untuk Zain dan juga Liana menuju ayahanda mertua tercinta. Kami persilakan untuk bersimpuh kepada Liana dan juga Zain, kepada abah mertua. Abah, kini kami bersimpuh di pangkuanmu, Abah. Terima kasih telah mengizinkan kami untuk menikah hari ini. Terima kasih telah memberikan doa restu untuk Zain dan juga Liana. Doakan kami menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Doakan Liana dan juga Zain menjadi keluarga yang luar biasa, sesuai dengan tuntutan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sungguh doamu dan restumu begitu berarti untuk rumah tangga kami, wahai Abah. Silakan Abah dipeluk. Terima kasih, Abah. Terima kasih atas segalanya. Silakan Zain peluk abah mertua. Silakan kasih wejangan, ungkapkan apa yang ingin diungkapkan. Inilah anakmu, wahai Abah. Inilah Liana yang berdampingan dengan Zain. Dan inilah Zain yang sekarang bersama dengan Liana untuk menjalani bahtera rumah tangga. Terima kasih atas doa yang diberikan. Sungguh doa restumu begitu berarti untuk Zain dan juga Liana. Terima kasih pada ayahanda, ibunda tercinta, dan terima kasih atas segala doa yang diberikan. Baik, Bapak Ibu semua berbahagia, demikianlah prosesi sungkeman dari keduanya yang simbolis dari minta doa restu dari kedua orang tua. Yang pastinya kita berhadir di sini memberikan doa terbaik untuk Liana dan juga Zain. Doa begitu luar biasa dari kedua orang tua, restu yang luar biasa untuk kedua mempelai. Kami ucapkan terima kasih kepada ayahanda dan ibunda. Kami persilakan untuk kembali ke tempat. Yang pastinya kita berhadir di sini memberikan doa terbaik untuk kedua mempelai. Kita yang berhadir di sini memberikan doa-doa yang luar biasa untuk Liana dan juga Zain untuk menjalani bahtera rumah tangga ke depannya. Kita melangkahkan kaki dengan ringannya ke tempat ini, perjalanan cinta yang luar biasa dari kedua insan menjadi satu. Dan hari ini kita juga menjadi saksi untuk Zain dan juga Liana. Begitu berarti doa restu dari kita semua di sini dalam menjalani bahtera rumah tangga untuk keduanya, untuk Zain dan juga Liana. Ilahi. Jalan-jalan ka Nagara. Di situ banyak semangka. Ilahi. Assalamualaikum, kami mengucap salam. Waalaikumsalam, kami beri jawaban. Kepada bapak ibu pian sabarataan, baik nang di palaminan urangnya kababanyakan, atawa pang bapak nang di sini saruan, baik nang badiri atau nang badudukan, baik nang hanyar datang atau nang handak makan. Ulun nang tak lupa ini nang pemula tadi mengucap salam, jadi nang ni gasan pian ini sabarataan nang ada di sini kita nang takumpulan. Alangkah baiknya ini nang pemula kita memucap salam. Bila ulun baucap pian dijawabakan, ngaran manjawab salam suatu kawajiban. Lalu nang tak lupa ulun mambulikiakan, assalamualaikum, kami mengucap salam. Waalaikumsalam, kami beri jawaban. Lalu tarima kasih lawan pian sabarataan, nang mana tadi salam sudah manjawabakan. Lalu berdoa kita sabarataan, mudahan sabarataan berkat menjawab salam. Mudahan kita panjang umur sehat badan, mudahan sabarataan salalu dalam lindungan, dunia wan akhirat barataan salamatan. Lah salamatan. Pertama-tama kami maucapakan ini sagala puji hulu kepada Allah, dahulu kita panjatkan salawat serta salam tak lupa kita haturkan kepada baginda Sayyidina Muhammad, Nabi akhir zaman, kepada keluarga dan ahli baitnya pula kita ikutkan, kepada sahabat, para tabi'in, para pengikutnya tak juga ketinggalan. Lalu kita bersyukur hari ini sabarataan, karena hari ini kita nang batamuan lawan buhan pian di sini sabarataan. Ulun nang tidak lupa ini maucapakan, lalu alhamdulillah kita maucapakan, karena barataan kita masih diberi umur ni nang panjang, sahingga di sini kawa nang batamuan di dalam acara resepsi pangantinan pada hari Minggu ini nang bertepatan atau nang pasar Arba kita nang batamuan, nang wabil khususnya ini Banua Lawas, kampung buhan sampian. Ulun nang tak lupa ini maucapakan salamat ni bertemu lawan kami barataan. Lalu nang tak lupa kita mendoaakan tampulu hari ini kita nang badapatan. Lalu nang berdoa kita sabarataan, mudahan ni acara pastinya dilancarakan sampai tuntung acara harinya nang kada hujan. Lalu nang berdoa pulang sabarataan, mudahan ni acara diberi keberkahan. Lah keberkahan. Lalu balanjut ulun bamadihinan, satumat nang permisi lawan pian sabarataan. Lalu pertama-tama pulang ulun taruskan nang ini pemula suatu penghormatan lawan ibu bapa hari ini sabarataan, atau alim ulama dan jua guru-guru di sini nang takumpulan, atau tatuha kampung ulun manyapa pian. Ini nang pemula. suatu kahormatan. Cuman kada kawa ulun manyambati tunggal ikungan. Karena pang urangnya hari ini kababanyakan. Lamun kada mangurangi rasa hormat lawan pian. Ulun nang pamula madihin mambawaakan. Karena rombongan kami satiap nang diundang. Pasti bamadihin kami manampilakan. Manyalang basalawat vokalis nang kauyuhan. Lalu lawan pian kami maucapakan. Nang ini rombongan kami ini dari Nagara, dari Desa Paharangan. Kami nang balain pada rombongan lagi, jelas itu sampian. Karena bilanya kami urang nang ada maundang, baik di akikah atau acara ulang tahun atawa ni pangantinan. Kami nang madihin pasti manampilakan istilah wayah ini. Kami nang tidak lupa ini nang lawan pian sadikit mamadahakan. Pada rombongan kami baniat sabarataan, kaya ngapa caranya supaya kesenian kita Kalimantan Selatan ini nang pastinya yaitu bamadihinan. Kaya ngapa caranya supaya ini kesenian kada hilang, istilah pang kata selalu berkembang. Lalu ni pang kami ini nang bamadihin ini mamudirinkan, bagabung wan salawat pastinya nang barataan. Lalu alhamdulillah berkat nang basalawat ini nang bamadihin salalu nang ni berkembang. Lalu nang minta doa lawan pian sabarataan, mudahan kesenian paninggalan nenek moyang yaitu bamadihin ini nang kesenian. Mudahan salalu ini nang berkembang, mudahan pang salalu kada hilang-hilang. Lah hilang-hilang. Lalu talupa ulun maucapakan kepada bapak ibu pulang sabarataan. Ulun nang pamula madihin manampilakan, lalu pertama-tama talupa ulun ucapkan, ulun mawakili kakawanan sarumbungan nang wabil khususnya kepada tuan rumah nang sudah maundang. Kami tarima kasih banyak nang lawan pian karena nang hari ini kami turut diundang. Lalu alhamdulillah kami sabarataan ini nang panjang umur jua nang sehat badan. Jua tadi tulak kami nang salamatan sahingga pang di sini kawa mangabulakan. Lalu nang tak lupa pulang ulun ucapan imbah tarima kasih lawan sudah maundang. Lalu nang tak lupa pulang ulun ucapkan, ulun nang mawakili kakawanan sarumbungan. Kami minta maaf, minta rela barataan pabila hari ini terjadi kasalahan, labih atau kurang kami manampilakan, atawa kaina terjadi ulun nang salah ucap di dalam pamadihinan. Maklum bamadihin ulun bahahapalan, kada mamakai buku, kada mamakai catatan. Jadi lawan pian ulun manghimbauakan, bila ada tasalah baik ulun ucapan atawa sikap kami nang maulah pian dalam hati kada nyaman. Jadi minta rela maklumi sabarataan, kami nang jua hanya manusia biasa, ini nang kada luput dari salah kahilafan. Lalu minta doa lawan pian sabarataan, mudahan rombongan kami panjang umur sehat badan, mudahan barataan rajaki dilancarakan, mudahan barataan salalu dalam lindungan. Nang mana masih bujang mudahan lakas babinian. Lah babinian. Lalu tak lupa kami maucapakan kepada bapak ibu nang pian ngini saruan, istilah pang kata nang tamu undangan. Ulun nang tidak lupa hari ini maucapakan ini lawan pian pastinya salamat datang. Nang mana dangsanak belum makan, silahkan dulu makanan. Karena pang menunya sudah disediakan berbagai macam menu, mulai masak palait, ada nang jua itik, ada jua masak hayam, nang jelas banyak banar itu nang beendakan. Jadi nang lawan pian nang mana belum makan, silahkan dulu makanan. Lalu nang tak lupa ulun menyapa pian kepada Pak Haji nang lalu di hadapan, atawa kakai nang rambut tu behuban. Mudahan kai ai pian salalu disehatakan, mudahan jua pian salalu dalam lindungan. Dalam lindungan. Lalu tak lupa kami nang maucapi kepada bapak ibu berataan nang di sini. Jadi lawan pian nang ada hari ini, tampulu pa ai bu ai takumpulan nang di sini. Kita ni tak lupa berataan mendoaakan kepada ni pangantin nang ada di palaminan. Bila ulun berdoa, aminakan berataan. Jadi nang tidak lupa kepada ni pangantin, kita mendoaakan Muhammad Jain dan jua Nurliana, pangantinnya bangaran. Jadi kita berdoa gasan nang pangantin ada di palaminan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berkat salawat mudahan tu pangantin pian nang laki binian, pian nang panjang umur, pangantin nang sehat badan. Mudahan pangantin rajaki dilancarakan, jua nang sehat pangantin di jalan kataatan, sehatnya pangantin dikuatkan iman. Mudahan pangantin rajaki dilancarakan, ngapa usaha pangantin diberi keberkahan. Mudahan pangantin inya ruhui rahayu, mudahan tuntung pandang, mudahan menjadi kaluarga sakinah mawaddah dan warahmah. Kita mendoaakan mudahan pangantin selalu dalam lindungan, segala tu hajatnya mudahan dikabulakan. Mudahan pangantin dunia wan akhirat tidak akan terpisahkan, sampai nang ka surga itu nang bakumpulan. Lah bakumpulan. Lalu tak lupa ulun nang maucapi kepada bapak ibu berataan nang di sini. Ulun mawakili kakawanan hari ini, salah nang lawan hilap kami mohon dimaafi. Lalu nang madihin ulun ini terjadi kepada bapak ibu hari ini sabarataan. Madihin nang pamula khusus basasapaan lawan buhan pian ini sabarataan. Kita nang berjumpa ini nang pertemuan. Tadi awal pemula sudah ada perkenalan. Ujar urang bahari, tak kenal maka tak sayang. Jadi lawan pian kami nang tu pemula tadi ada mengenalakan. Jadi nang tak lupa ulun mendoaakan nang mana ibu-ibu nang sudah makanan. Nang handak bulik tak lupa kami doakan, mudahan ibu-ibu nang jauh ni datangan, mudahan barataan bulik salamatan. Lah salamatan. Jadi madihin kami manarusakan, madihin nang pamula ulun manyapa pian. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan kepada ibu bapa hari ini sabarataan. Salam dari kami lawan pian takumpulan, baik nang di bawah puhun sidin sambil bapandiran. Ulun nang tak lupa bu ai manyapa pian, mudahan ibu-ibu sehat sabarataan. Mudahan makin hari laki nang tambah sayang, sahingga laki pian kada sampai babini, bu ai nang tu pang pulang. Lalu nang tak lupa ulun nang maucapi kepada ibu-ibu nang ada hari ini, mudahan pang pian Ulun nang maucapi lawan kaka nang di muka, bajalan pina sandiri, pinanya inya saruan kada mambawa laki. Jadi lawan kaka nah ulun maucapi, mudahan ka ai pang pian sehat satiap hari. Bila balum balaki ngini rombongan kami masih banyak bujang lagi. Hanyar nang batiga bu ai sudah babini. Nang partama kaum panitia rombongan kami, nang kadua ulun, nang ngini tarakhir Bang Dul dingarani. Jadi ngini sidin sudah jua babini, anak nang dua ikung bu ai sudah baisi. Jadi lawan pian sabuting ulun kisahi. Nang ngini pang Bang Dul urangnya bungas sakali. Masalah lawan bini pian nang romantis, bilang sidin hari-hari. Bila handak tulak acara pasti nang baciuman, kada kawa ditahan lagi. Karancakan baciuman di tangah kada bagigi. Kada bagigi. Lalu talupa ulun maucapakan kepada bapak ibu hari ini sabarataan. Jadi lawan bapak ibu nang takumpulan, ulun nang tidak lupa hari ini manyapa pian. Jadi lawan bapak nang baju batik hirang, nang tangan kaya ngini sakilas kaya kadinginan. Nang hari ini sidin basapatu hirang, nang sakilas pintas mahirip anggota diwan. Jadi lawan pian dasar bujur pina aksi, istilah tu pang kata pian pa ai tabungasi. Jadi ngitu amplop pinanya handak mambari, atau lawan tuan rumah pian belum manjulungi. Jadi lawan pian nah ulun maucapi, mangai dilihat-lihat sidin dasar bungas asli. Istilah pang kata masih kawa manambah bini. Jadi lawan pian nah ulun maucapi. Jadi lawan pian salamat nih bertemu pa ai kita hari ini. Mudahan buhan pian sehat satiap hari. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan lawan abang nang bajalan nang baju habang liwar kapupurunan. Ngitu kawan pian hibak nang bawaan, tuyat inya mambawa tas basabalahan. Lalu nang tadudi pina marangut sorangan, pinanya nang maangkat tuyat nang kabaratan. Lalu lawan pian ulun maucapakan, pinanya nang handak bulik sudah nang buhan pian. Mudahan nang bulik barataan salamatan. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan parmintaan tuan rumah minta diumumakan lawan tu pang pian nang tamu undangan. Pabila ujar ada kunci kahilangan, ini pang kuncinya ujar kunci kandaraan. Bila nang ada hilang ambil haja ka parkiran. Ulun nang sakadar hari ini maumumakan. Jadi lawan pian ulun maucapakan, ada tadi pamula sabalum bamadihinan, ada mancari ari pinanya nang lagi makan. Waktu tadi ari nang tu kahilangan, nang supir kahalabio abut banar tu sampian. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan lawan tu pang incis nang babaju habang, nang tu baingkut tas bawarna hirang. Kada papa uncis kasini pang sampian, karana rumbungan kami ini nang mancarii lawan incis di hadapan. Nang sakilas pintas mahirip janda pirang. Jadi lawan incis ulun maucapakan, sakilas jua pintas mahirip apang. Jadi wan incis kami maucapakan, lalu lawan incis kita bakakenalan. Tampulu hari ini incis ai batamuan. Jadi lawan incis barataan didoaakan. Tampulu tu pang kita batamu nang di sini. Jadi pang incisnya kada hakun cangang lagi. Pinanya tadi sarik. incis. Ulun nang maucapi lawan incis di muka nang ada hari ini. Jadi lawan incis nang awak pina tinggi, kita nang doa khusus gasan incis hari ini. Mudahan tu pang incis tahun ini belagi. Belagi. Jadi tak lupa kami maucapakan kepada pang incis, ulun maucapakan. Lalu dilihat-lihat dasar siksi perjalanan, apalagi tu pang tindik diilat beandakan. Tadi awal di sini incisnya bedirian, nang menjulur ilat bilang parak sakilanan. Mau manjong banar tadi. Lalu tak lupa ulun maucapakan lawan bapak ibu pian sabarataan, nang mana belum makan silahkan dulu makanan. Ibu baju hirang liwar muha sing bungasan, tambah awak mungkal beisi saikungan. Lalu nang tak lupa bu ai ulun ucapi, mudahan tu pang ibu sehat satiap hari. Nyaman tu kaina kawa batamuan lagi. Jaka nang masih bujang ulun mintai nomor HP. Bila nang kada aur bisa kaina manunti. Jadi madihin kami manarusakan, kami madihin pemula hari ini mengenalakan lawan bapak ibu pian sabarataan. Dikira tadi incis bangai ngini di hadapan, ngapang awak sama ganal-ganal barataan. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan kepada pang amang nang betupi hirang, tarima kasih banyak sidin memberi sawiran harga 2000 nang ini barataan. Lalu nang tak lupa ulun mendoaakan, mudahan mangai pian sehat satiap hari, mudahan pang pian dilancarkan rajaki, mudahan jua pian salalu nang dilindungi, mudahan tahun ini pian pulang babini. Alah babini. Jadi tak lupa kami manyapa pian lawan kaka baju habang batiga baputuan, muha bungas-bungas kaya Barbie babujuran. Lalu nang tak lupa salam dari kawan ngini banyak nang bujangan. Lalu tak lupa ulun maucapakan, ayu pang bila bafoto ungkai gigi pian, satu dua tiga ulun mahitungiakan. Lalu nang tak lupa ulun nang maucapi, pinanya nang masih bujang sapalih belum belaki. Kami nang tak lupa pulang mandoaakan, nang mana pian bujang mudahan ka ai jodoh lakas mandapatakan. Lalu nang tak lupa kami manarusakan, sebelum madihin lanjut sakali batapuk tangan. Alah Batapuk tangan. Lalu tak lupa kami bamadihinan, madihin nang pemula lawan pian mengenalakan. Mungkin ni pemula kami nang kada lawas, pastinya nang pamulaan ngini gin 10.000 sudah diberi sawiran. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan kepada pang pian ini sabarataan, nang ni pang ada khusus pulang disapaakan. Ini nang pastinya lawan abahnya Irfan atawa ujar puisi din nang giliran. Jadi ada kunci pulang nang kahilangan, pinanya kunci motor atau kunci kandaraan. Jadi kunci Honda, pinanya Honda Sakupi, bila ada kahilangan datangi haja sidin nang batupi habang. Lalu lawan pian kami maumumakan, bila ada tu marasa kunci nang kahilangan, ambil haja ujar lawan paman di parkiran. Lalu nang tak lupa kami manarusakan mambawa bamadihin hari ini manghibur pian. Lawan pang bapa nang lalu di hadapan. Nang ini anak pian kambarkah badua saikung kada sing rambutan. Lalu nang talupa kami mandoaakan mudahan anak pian salalu disehatakan. Mudahan kaina sakulah pandapatan. Lalu nang talupa kapada ading-ading kami mandoaakan karana hari Minggu inya sakulah liburan. Lawan ading-ading kita mandoaakan bila kaka berdoa aminakan buhan pian. Baik nang baju habang pinanya balum sing mandian. Lalu nang talupa ulun maucapakan inya imbah disambat basambunyi langsung supan. Lawan ading-ading kaka mandoaakan baik nang laki-laki atau nang babinian. Mudahan ading-ading hari ini sabarataan buhan pian panjang umur barataan sehat badan. Mudahan sakulah barataan pandapatan. Mudahan nang berbakti buhan pian lawan kuitan. Mudahan buhan pian sukses ka masa depan. Jua nang mama abah bagawi parajakian. Parajakian. Lalu talupa ulun maucapakan kapada buhan pian ini sabarataan. Lawan bapa ibu pian nang takumpulan jua nang lawan kaka nang maingkut ading nang halus tu di tangan. Ulun nang tak lupa jua manyapa pian. Dilihat pang kakanya hari ini baju hirang. Nang dilihat-lihat awak kagaganalan. Pinanya pang pasti pian kalih gancang makan. Lalu awak lamak pantun kami berii. Pinanya ngini pantun khusus pian hari ini. Nyaman-nyamannya ujar makan tiwadak. Kaina nang biginya kaai buang ka lubak. Nyaman-nyamannya pabila babini lamak. Pabila nang mahantak dijamin kada bagarak. Nah, pundasi 10-10. Lalu tak lupa kami manarusakan kepada bapak ibu nang ada di hadapan. Nang pian handak bulik, mudahan kaina bulik barataan salamatan. Di lain waktu kawa pulang batamuan. Jadi nang lawan kaka mangamira ka hadapan. Mudahan bu ai pian salalu disehatakan. Ngitu nang ibunya di tangan maingkut mainan. Ulun nang tak lupa lawan pian maucapakan salamat lawan kami hari ini batamuan. Kami minta doa lawan pian sabarataan. Mudahan barataan kami nang sehat badan. Nang mana nang garing mudahan disehatakan. Karena kawan kami masih nang ada garing, istilah ada aritan, yaitu Bang Yuni nang duduk pahujungan. Inya kana dibisi baubat 6 bulan. Hanyar 2 bulan masa penyembuhan. Makanya awak kurus cuman barang tambah panjang. Lalu lawan pian inya minta doakan. Mudahan kawan ulun nang masa penyembuhan nang kana TBC, mudahan Yunai ikam salalu dikuatakan. Mudahan pang ikam panjang umur sehat badan. Mudahan pang pulang samua nang panyakit mudahan dijauhakan. Istilah tu pang kata hilang nang babujuran. Lalu lawan Yuni ulun maucapakan, mungkin nang ikam garing sakadar taguran Tuhan. Karena waktu sihat kamana manggunaakan. Lalu lawan Yuni ulun mandoaakan, mudahan Yunai ikam salalu parajakian dan rajaki ikam diberi keberkahan. Mudahan jua lakas jodoh mandapatakan, mandapatakan. Jadi tak lupa kami nang maucapi, pinanya nang bamadihin satumat lagi terjadi. Karena ni pemula kami nang membawai. Rajin bamadihin kami nang dua kali, nang kaina kadua bila parak tangah hari. Lalu lawan bapak ibu sabarataan, ulun nang tidak lupa hari ini mendoaakan gasan buhan kita di sini takumpulan. Bila ulun berdoa aminakan barataan, biar nang dalam hati kada usah banyaringan. Lalu ngini doa ulun mamulaiakan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berkat salawat mudahan sabarataan panjang umur jua sehat. Mudahan sehat kita barataan di jalan taat. Mudahan sehat kita sehat nang walafiat. Mudahan sehat kita iman ditambah kuat. Mudahan pang rajaki barataan maningkat. Sagala usaha mudahan tu baberkat. Mudahan sabarataan kita nang kabul hajat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berkat salawat mudahan barataan kita dapat syafaat dari lah baginda yaitu Nabi Muhammad. Mudahan barataan kaina kita salamat mulai dunia ini sampai kaina ka akhirat. Lah ka akhirat. Lalu tak lupa kami maucapakan kapada buhan pian hari ini sabarataan. Kami ni acara banyak nang babujuran, lalu nang tidak lupa sabalum nang madihin kami nang panutupan. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan kapada bapak ibu pulang sabarataan. Ulun mawakili kakawanan sarumbungan, salah nang lawan hilaf pamula dimainakan. Ulun minta maaf, minta rela barataan. Jadi nang madihin kami handak batahan. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan lawan bapak ibu pian sabarataan, nang mana pian tulak ini jauh saruan, mudahan kaina bulik barataan salamatan. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan, pinanya badua ngini masih nang bapacaran atau sudah balaki, pinanya kaya batianan. Lalu nang tak lupa ulun mandoaakan nang mana batianan, mudahan pian kaina malahirkan salamatan. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan, ada ibu nang di muka nang babaju hirang, nang manguti mangkuk nang ada di tangan. Saking sibuknya tuyat masker sidin andaknya kada karuan, taka higa gulu kada di muntung batutupan. Lalu lawan ibu ulun maucapakan, ngitu masker pian andaknya kada karuan. Jadi nang tak lupa kepada tu pang amang anak halus nang di tangan, mudahan anak pian salalu disihatakan, inya makin tuha kada nang panangisan. Lalu nang tak lupa madihin ulun lanjutkan, madihin nang terakhir pantun dibawaakan. Bila jarujuk ini daun kimampai, ada paikat laki ini dadayan kain. Pabilanya jodoh ini tu pang sampai, sampai menjelang ini hari pangantin. Si ampat lima ini kuridin kata, ada patah sabila andaknya di higa kaca. Kami sarombongan langsung haja berdoa, mudahan tu pangantin sakinah mawaddah warahmah, mudahan tu pangantin salalu bahagia. Bila kita-kita ini mencuri landak, ada nang pura-pura andaknya di perumahan. Kami permisi satumat nang bamandak, terbang handak basatup, kami handak batahan. Jadi imbah ini kepada abang MC kami mempersilahkan, salah lawan hilap mohon dimaafakan, lawan tukang ibu nang awak saling kenalan, nang apa mangawai maksud nang lawan tangan. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan, ada nang tadi kunci tuyat nang di muka, datangi nang ka parkiran. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan, mudahan buai pian bulik nang salamatan. Kada papa tadi kunci pian nang